bahagi man ng komunidad. Sa lawak at lakas, iisang FM radio network ang tunay na may kredibilidad. Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company, ang tunay na lakas ng radyo. Manila Broadcasting Company. Ang programa nga maghatag og kasayuran ug katin-awan, mga impormasyon para sa tibuok probinsya sa Biliran. Impormasyong Biliran, kauban ni Kuya Mark sa Radyo Natin FM. Hello, good morning. Malipayon nga buntag kaninyong tanan, labi na gyud sa atong mga kaigsuonan sa tibuok nga probinsya sa Biliran. Kumusta kamo? Ako ito naghihinaot nga kamo naa sa maayo nga kamutangan. Haluyo pa gihapon sa atong mga adlaw-adlaw nga giatubang nga mga problema. Oo, maayo na lang, no, nga wa gyud mangusog ang bagyo nga nag-agi, katong nag-agi nga adlaw, no, kini si Bagyo Jolina. Pero nakaapekto gihapon sa pipila naton nga mga kaigsuonan, labi nang naa sa mga coastal areas, no? Hopefully liwat nga way naawat nga kinabuhi. Oo. September 11, no? Sabado nga adlaw, sugod na po dito naton programa diri sa 103.9 Radyo Natin Abal, ang Impormasyong Biliran, ang programa nga maghatag kaninyo kasayuran, impormasyon kung unsa, no, ang mga programa sa atong gobyerno nga sadang naton hibaw-an ug programa nga sadang gihapon naton makakuha, maka-avail man lang, labi na gyud sa mga bulig pag-abot kung naay mga kinahanglan nga makuha nga hinabang gikan sa atong gobyerno. San-o ta magsugod, mga kaigsuonan? Daghan karon nga aton paghimangrawan. Oo, unahon gani nato unya ang ato interview sa general manager na si Gerardo Ulidan, no? Kay katong nag-agi nga adlaw naay mga issue nga gilabay nga katong usa intawon nga balay naay taas nga bill. So ato na giklaro. Then naa pay mga updates gihapon nga sadang ninyo hibaw-an sa pipira ka mga lungsod, partikular na dinhi sa isla sa Biliran. San-o ta magpadangat kana kaninyo, pasalamatan na ni nato ato mga kasugbong kini nga programa, no? Pinaagi sa atong Department of Public Works and Highways, Biliran District Engineering Office, pinaagi sa ilang district engineer na si Engineer Ferdinand Beriones, of course, sa ilang assistant district engineer na si Engineer Alfredo Bulledo. Maayong pagpaminaw para sa mga Bulledo family diha sa lungsod sa Naval. And syempre, sa atong buotan kaayo nga gobernador diri sa probinsya sa Biliran, si Governor Rogelio Espina, then ang ato congressman, pinaagi kang Congressman Gerardo Espina, si Congressman Jerry Boy. Then ang ato mga mayor nga kasugbong gihapon nga kun diin nakakakuha tag information sa pipila nga mga lungsod, oo, kang Mayor Humphrey Olimba, no, sa lungsod sa Culaba, ngan kang Mayor Gerard Espina sa lungsod sa Naval, kung asa ta nag-program pagkakaron. Then kang Mayor Rodessa Delante Revita, ang ato mayora diha sa lungsod sa Caibiran. Then ang ato aktibo nga konsehal, no, si Engineer Camilo Biboy Castro para sa lungsod sa Naval. Atong nakita diri, no, wa pa ko'y update as of today gikan sa Department of Health kay nabatasanan sa atong programa, every time nga mag-program ta, maghatag ko kaninyo og update. Pero ang ato nakita diri nga update, no, as of September 10 pa ni, kahapon, no, naay 241 nga new confirmed cases, kun diin, mga kaigsuonan, diri sa atong probinsya gahapon, no, naay panibag-o nga new confirmed cases atong nakita gihapon, mga kaigsuonan, kung asa nga lugar, no? Kay based diri sa atong nahikay nga information diri sa probinsya sa Biliran, naay 12 as of yesterday, gahapon ni, naay 12 nga new confirmed cases ang napuan ni from lungsod sa Almeria, then ang duha sa Culaba. So, mao ni ang update nato nakuha gikan sa Department of Health Eastern Visayas. Wa pa ko'y information pagkakaron sa bag-o og latest. Everyday man ni sila. Kay mag-post sila, danay mahuman ang ato program or mag-post matuman pod sa atong program niya. Ang ato program pagsugod dayon, no, naa dayon ta maghatag kaninyo og information. Basta ang ato nakuha nga update, no, as of yesterday naay 241 nga new confirmed cases mahitungod kini nga COVID-19. So, tagan ta kamo og update gihapon, information gikan sa Department of Public Works and Highways, Biliran District Engineering Office, kun diin katong nag-agi nga bagyo, no, si Jolina, dagmit nga nagpadara ang Department of Public Works and Highways, Biliran District Engineering Office, aron magkanaa og road clearing operation. Agod panginanoon, mga kaigsuonan, kon naay mga obstruction sa atong mga kalsadahan, at the same time, mga kalsada nga, kung naay kalsada nga nahibang, no? Naay kalsada nga naruba during kana nga Typhoon Jolina. Pero we are lucky, mga kaigsuonan, no, nga wa may dako gyud nga report, no, naton nga nadawat, no, nga naay mga problema sa atong pipila nga mga kakalsadahan. Then, ang maayo ani, no, ang team sa Biliran District Engineering Office nagkanaa dayon og road clearing operation aron tan-awon ang sitwasyon sa atong mga kakalsadahan. Ang ato karon, oo, kinahanglan gyud ninyo hibaw-an, labi na sa atong mga konsumidor, no? Under sa Bilico. Oo, kita'y nakahigayon, mga kaigsuonan, nga atong makahimangraw ang General Manager na si Manager Engineer Gerardo Ulidan, no? Aron maklaro, makapangutana gihapon ta unsa ang mga update, then unsa ang information nga sadang liwat hibaw-an para sa atong mga consumer, no, under sa Bilico. Ato pamatian ang ato naging interview kang Sir Ulidan, General Manager sa Bilico. Okay, Mark, maupay nga aga. Nagpapasalamat ako han dako. Nagdadumara inin Biliran Electric Cooperative nga natagaan han higayon nga para ma-clarify an mga issue nga nagawas yana ha social media man, and then ha mga radio, kun ano yana an kabutangan hinin aton, labi na hinin aton taripa nga nag-increase yana han bulan han Agosto. Okay, siyahan, ayan, General Manager, inin takon ko pag-anay mo, kumusta iton kooperatiba it Bilico? Yes, Mark. Actually, yana under schedule yana an aton mga empleyado to follow an aton mga minimum protocol tungod kay inin pandemic yana dinhi aton, bisan pa man an aton han likay-likay, may dagol usahay nakakahabalag. Just like what happened previous last 2 weeks ago, kan amon usa ka engineer, ngan in amon duha ka, tulo ka empleyado nag-positive. So, amo ito nga time nga amon gud gin-i-improve inin aton protocol, pagsusulod hinin mga aton mga member consumers, kung may mga transaksyon didi ha opisina, ayaw la kamo kahipausa kung may-ada naton ginsusunod nga mga guide. Tungod nga kinahanglan kita magsunod han aton local IATF. Kay makuri na, nga hikami, pwede kami makatapon, hikamo liwat, pwede kamo liwat magdara hini nga yana nga ginkakahadlukan naton nga COVID. So, hinaaton ta an amon pag-awhag nga makaintindi hinin ginhimo nga protocol han opisina. Okay, General Manager, diretso ta na la ikaw, no? May nagawas sa social media, labi na yana, iton mga nagkakalat gihapon, and then, pwede ba kami makaklaro regarding hini nga issue nga daw may-ada pira nga balay nga nag-bill hin 1 million para at least maklaro, no, iton aton mga listeners? Okay, Mark, salamat liwat. Maupay kay imo ito naabrihan nga impormasyon. Actually, last week, kumbaga siring pa Binisaya, sikat na gud social media. Pero ako liwat nagpapasalamat nga nagawas ito nga impormasyon. Automatically, nga para la ha amon, ma-correct liwat kun ano man an nahinabo. Kay diri naton pwede himuon nga negative, that information is also positive. Okay. Because ito nga paghataas yana nga power bill, duduha ito nga kaso. One in Barangay Tukdao, one in Barangay Bato. Okay. So, umabot an iya, baga, bill niya, an didto ha may Barangay Tukdao, identified naman ito nga issue. Umabot hiya mga 1,300 previous month. By this time, nahimo nga 1,700, tungod han aton increase. So, paghatag han aton meter reader han bill, nahaabot gud ito nga 1.2 million nga bill. Gisighan ko an meter reader early this morning, yana nga Lunes. Nag-meeting kami, nga abot ngani ito nga higayon. Pagkita niyo pa la nga daan han bill nga questionable na, pagkita niyo balay, ma-bill han 1 million. Ay, naku naman. Siring ko, era diri. And this is our, kuan ini, aton ini sayop. Diri ini sayop han aton mga member consumer nga nakatagamtam ito. Dapat, iyo na la ito gin-explicar nga, "Sir, may problema an metro, o may-ada ba nimo mali an pag-reading?" Kay damo-damo gud man ini hira ubay-ubay an gin-reading. So, lagma la, out of, let us say, 36,000 an billed customer, may-ada duduha la nga issue nga kinahanglan gud unta nga dapat malikayan nga diri kita makahatag han pagkakugang han aton consumer nga makakarawat hin amo ini nga kantidad. So, kami ha BILECO, pinaagi han aton kooperatiba, ako nangangaro akon dispensa ngadto han nakakarawat hito nga duha nga bill. Pero outright on that, the following day, gin-correct hiya diretso. Pero ginsiring ko hira kanina na akon meeting, an mga tanan nga meter readers, including supervisor and ira department managers, nga diri na dapat ito mahimo ha sunod. Okay. Bisan pa man ito diri milyon, bisan pa man ito 100,000, bisan pa man ito 50,000. Dapat iyo anay eksaminon ining balay, kun dapat ba makakarawat hini nga kantidad. Ay, barong-barong la, makarawat han milyon, 100,000. Ay naman. Okay. Siring ko, diri dapat. So, ito, isolated case la, kun kaklaruhon, gin-correct na ito namon. Nagpapasalamat kami han social media. Diri negative an social media. Amon ito gi-entertain niya, positive didi amon, para la ma-aware ini an aton mga empleyado nga ma-correct diretso. Okay, okay. So, salamat, Mark, han imo pakiana nga nakapahayag kami hini nga sitwasyon yana. So, kumbaga, manager, pagklaro, ano, nagkaada la hin baga human error ha field, ngan baga may-ada la baga problema an metro, that's why nga sugad an naging rason nga umabot hin sugad kadamo nga bill. Okay, human error gud hiya kay an pagbasa niya, imbes nga amo ini nga digit, mali an na-entry. Okay. Ma-entry ka ngani ito mali nga digit. Imagine kung lilima ito ka digit, masayop ka didi primero. Dako gud ito niya, kuan, an ginsiring ko hira kana. Iton aton gadget. Para iton pusil, the man behind the gun. Di ngani nimo upayon ito pagpindot, ipindot-pindot man la ito, magawas an bala, magawas an bill. Siring ko dapat, iyo la kitaon nga, uy, mali, di, ibabalik ko unta niyo pag-reading. Pero, akon pa man ginsisiring nga na-correct na ito iya, usahay ni aton meter reader, ginkakapoy na siguro nga tungod han sitwasyon, karayo. Pero diri ito amo an hinungdan. An dapat gud, magin perfect gud an aton mga meter readers. Bisan pa anong kaamot ira pirmi trabaho, dapat magin expert na. Okay, okay. Akon gin-emphasize kanina ira nga dapat diri na maabot ito nga kaso. Otro. So, So, inin pagkayana, manager, ano, inin waray na ito problema, an bill nga nagkaada hin error, gin-correct dayon naton. Correct, Mark. Waray na. Naayos na ito. Ano siya, naayos na. Ano siya, naayos na. Katapos, gin-call ko na an atensyon, an diretso nga nakahatag han impormasyon para nakapakalas ha aton bug-os nga coverage area. Lampas pa man gud in social media, nanaharayo man ini. Ako la unta ginhangyo adton nagpagawas adto nga actually natapos naman na yan, na-settle naman na yan unta adto. Gumawas pa man ito nga information. Nagpasalamat lat ako nga nakahatag han impormasyon ha amon. Ako liwat, nangangaro lat ako na dispensa kon umabot man ito nga punto, talaga may-ada kami pagkakamali. Kay inin tawo diri man gud perfect. Usahay liwat, may-ada lat pagkakamali han aton igkasi tawo. Pero dapat naton malikayan, to be fair, han aton mga member consumer, nga batag-batagon anay. Usa kita pagawas nga para gud na-point gud hiya nga amo gud ini, pero diri dapat unta. Okay, so baga naging wake up call gihapon para ha iyo ini nga baga inin sumarang yana ha social media, pero an pinakamaupay ito, at least na-address na. Anyway, iba kita, no? Pwede ba maklaro an pag-increase naton tapos inin kuha naton nga last pag-istorya, magkakamay-ada hin decrease liwat? Oh, okay. Nga dahil naton mga konsumidor? Okay. For the month of August, nagkaada gud kita increase sa generation. An total han effective rate na nag-increase kita 1.30 something. So, ibutang ta na la residential because 94% residential an dako gud an konsumo han residential dinhi ha Isla Biliran. So, we expect the following month, next month, for the month of September, na-project na naton, more or less, magkakaada kita sobra lat piso nga reduction. Okay. Oh, so, hinaot, sunod bulan, makakatagamtam lat kita han reduction liwat han aton napataw una nga increase, yana, haros lat ibalik la adton na increase. Kay ini nga mga charges, tungod ini han generation nga nagkaada han problema. Kon nakikita man naton han naglabay nga mga bulan, ha nasyonal nga level. So, may-ada mga rotational brownout, may-ada mga maintenance han mga planta. At that time, na-expose gud kita ha WESM. Kay inin WESM, amo ini sinisiring nga merkado, pag waray ka ngani available didto imo kakontrata, adto ka ha WESM diretso makuha. So, it so happen at that time, an aton WESM price is dako han dagko an duro. Umabot han maximum nga tag-17 an generation. Pero, ibi-blend man ito. Ambot pasabot, ikukuan man ito, ibi-blend man ito, ya. Bagan sasagulon, amo ito nga nabalik pag-ubos an aton taripa. Okay. So, iton baga paglalauman yana, yana nga bulan hiton September, maubos liwat pagbalik ito naton. Sagot. Correct, Mark. Ginpresenta nito namon during the hearing sa Sangguniang Panlalawigan, nagpapasalamat gud kami nga natagaan kami hin higayon ha Sangguniang Panlalawigan. Na-explain namon an reason, katapos ginpatawag lat kami ha LGU Naval. Na-explain lat namon an reason nga may-ada lat didto representative han NGOs, and then an business sector, kan Sir Christopher Ang, and then one of the businessman here in Naval, kan na-explain namon didto. Together with the legislative Sangguniang Bayan member, present lat an aton na Honorable Vice Mayor Corso at that time. Okay, so, na-explain namon, dako namon pasalamat nga natagaan lat kami hin higayon. Okay. Any information hiton aton kooperatiba para nga hiton aton mga namamati ha pagkayana nga mga oras? Okay, bisan pa man kami naka-skeletal, pero waray rason nga maundang an amon pagserbisyo. Kanunay ada, 100%. Okay. Amon la gin-clarify, gi-clear namon nga di na kami mapares han una nga nasarad-an dayon kami nga may nag-positive. Okay. So, yana, tungod ini amon situation dinhi ha aton Isla Biliran. So, may-ada na first group, may second group. So, okay, buot pasabot, naka-assign na tanan, in case ano mahinabo, may-ada naman liwat usa nga makasulod, di man naton yun malikayan, bisan naton hin ano linikay-likay. diri mababara an aton adlaw-adlaw nga operasyon. Okay, okay. So, kun may-ada mga concern, ano iton pwede buhaton ngadto hiton aton mga konsumidor, may-ada mga inquiries, ano iton baga pwede nira buhaton? Kun may-ada naton mga diretso nga mga concern, partikular an aton power bill, amo man gud ito pirmi naabot ha iyo. Ayaw kamo pagduhaduha pagbisita didi ha amon opisina. May-ada kami hotline numbers, may-ada kami social media. Pwede la niyo ipaabot didto. We will entertain bisan ano nga klase nga iyo concern, amon pag-aatimanon tungod kay may-ada ito nagtutok nga mga empleyado nga para la ma-addressan ito nga mga pakiana. Okay, lastly, ano it imo mensahe? An akon naman mahatag ngadto han aton mga miyembro konsumidor dinhi ha aton isla. Hinaot unta ha yana nga higayon, tungod ini pandemic, makuri an panginabuhi, magtipid-tipid kita la han aton konsumo. Bisan pa man yana, an aton mga anak, may-ada naka-work from home, ada nag-study ha may balay, kay usahay di naton makontrol, kita ginikanan nakadto opisina, masulod an aton anak adto kon may-ada kita room nga mga aircon, magpapahagnaw gud man. An electric fan nakatutok. Tungod ini aton klima nga diri permanente, usahay mapaso, usahay mahagkot. Kon may-ada kamo dida mga appliances, halimbawa, aircon, kon magpaandar kamo, advice ko la, kitaa an iyo sitwasyon, kon an aircon niyo, i-set niyo han number 25 para liwat diri mag-continue sa niya andar, magkaminos-minos. Kon an iyo man mga refrigerator, kon naka-bind ito, naka-switch dito number 6, pwede niyo ikada number 1. Para la ito diri dumako an iyo konsumo. Tapos, kon waray gamit, paki-switch off an waray gamit. Kinahanglan gud maatiman naton. Kay bangin pa humalaba, di pa kita maaram hini nga pandemic, kon humalaba pa ini, labi na yana makuri an panginabuhi. Kami nakakaintindi. Amo naghahatag kami han mga advice, information, nga kita magtipid mientras tanto ini pa, kay makuri yana an panahon. Bisan hain dinhi, kay worldwide ini nga problema, diri la ini dinhi ha aton. Okay, siguro isisingit ko na la gihapon nga pinakakatapusan ko nga pakiana. Inin, tagpira iton bill san umautdan iton usa nga consumer naton? May-ada naton guidelines kon san-o mautdan, may-ada ito corresponding number of days. Kon mahatag han notice, disconnection notice, ma-bill ka na. Mayap kan pira ka adlaw, mahatag han bill. Han notice of disconnection. Di pa ito hiya mautod diretso. Mabalik pa ito han pira ka adlaw ngadto. Ay, okay. Dida ha iyo bill, kitaa niyo didto an iya disconnection date, adto didto, an due date, adto didto. Katapos, kon makakarawat ngani kamo hin bill, ayaw diretso pagkita an iyo pirmbaraydan. Kitaa an iyo konsumo, kay iton aton power bill, nakalatag man didto kon hain dapit ito napakadto nga aton mga ginbabayaran, an mga charges. Okay, Engineer, damo nga salamat iton imo oras nga ginhatag, labi na nga aton programa, Impormasyon Biliran. Oh, salamat liwat, Mark. Hinaot unta magpadayon ini aton paghuruhimangraw pinaagi ha imo. Kami nagpapasalamat na ipadangat gihapon an amon mga eksplanasyon. Mao na, mga kaigsuonan, ang ato naging interview, no, sa General Manager sa BILECO. So, at least naklaro ta, mga kaigsuonan, no? Labi na gyud adtong nigawas nga mga issue, no? Diha sa atong mga social media, giklaro gihapon niya nga maoy natabo. So, at least, no, pinaagi sa atong interview, naklaro mo, then naa gihapoy good news, no, nga sadang gihapon ninyo hibaw-an, no, pinaagi sa BILECO nga karon nga buwan sa September, no, possible taas-taas ang pag-decrease, no, sa atong kabaraydan sa atong kuryente. So, atong nabahoan gihapon, nahibaw-an, mga kaigsuonan, nga kung ano ang naging rason ngano nga nag-spike man ang ato bill last month. Samtang ha iba pa nga balita, mga kaigsuonan, karong adlaw magkanaa og Zoom meeting ang ato gobernador, no? Kauban ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, then ang ato Provincial Social Welfare Development Office, GSO, PAO, BFAR, DOLE, ug walo ka municipal agriculturist aron paghingadayan, mga kaigsuonan, i-discuss ang provincial sagip Biliran, no? Para ngada sa atong mga fisherfolks, action ni, mga kaigsuonan, ngadto sa atong mga fisherfolks nga intawon apektado katong nag-agi nga Bagyo Jolina. So, hinaot unta nga kini nga mga programa or gibuhat pagkakaron nga meeting maging successful ani. Then ang tumong gyud ni, gipatawag gyud dayon ni Governor Roger Espina kini nga mga agency kay mao ni nga mga agency ang dagmit, no, nga mo response during kung naa tay mga kalamidad. Ang ato taga Provincial Social Welfare Development Office, no, ang manginano gihapon kung unsa ang mga bulig, tabang nga sadang nila makabutan intalon ang ato mga apektado nga mga Biliranon, igkasi Biliranon nga naigo mahitungod kini nga COVID, ay, no, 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 kini nga nag-agi nga bagyo nga nakaigo dinhi sa ato sa probinsya sa Biliran. So, dili lang mga fisherfolks ang i-topic ani, mga kaigsuonan, kundi general, in general, tanan na nga mga concern nga pwede paghingadayan, labi na ang ato mga kaigsuonan nga intawon ang ilang pakabuhi naa sa dagat ug ang ato gihapon parag-uma kay kauban gihapon ang walo ka mga municipal agriculturist. Oo, kay ang ato parag-uma gihapon kung naay mga bagyo-bagyo, usa gihapon ni sila nga maapektuhan. So, unsa ang sitwasyon pagkakaron? Mao nay gusto mahibaw-an sa atong gobernador. Then, unsa nga mga report gihapon ang ilang nakuha didto sa ilang tagsa-tagsa nga mga lungsod? So, atong higayunon siguro by Monday, no? Then, atong mai-play gihapon diri sa atong programa kung unsa ang mga nahingadayan, no? Nga during sa ilang gibuhat nga meeting, Zoom meeting pagkakaron. Oo, kay ang Zoom meeting mao nay karon gigamit, no? Kay naa pa ta sa pandemya. So, kinahanglan gyud, kung pwede work from home, maoy buhaton. Importante naay communication, no? Dili mautod ang communication ngadto sa mga ahensya sa gobyerno nga concern kung naay niabot nga sugad ani nga mga sitwasyon. Oo, speaking gihapon sa sitwasyon sa lungsod sa Naval, no, maghatag ko kaninyo og update si Mayor Gerard Espina, no, maoy nanghatag og pangonsumo, no, usa ka sako nga bugas, oo, pangonsumo ngadto sa atong mga fisherfolks intalon, no, sa lungsod sa Naval nga naapektaran gihapon, oo, during sa Typhoon Jolina nga nakaigo sa atong probinsya. Then, labot lang, mga kaigsuonan, no, nagkanaa gihapon og panghatag materyales, no, ngadto sa ato mga fisherfolks nga intalon narub-an sa ilang bangka, kung sa tinag-alog, mga kaigsuonan, kung diri sa ato ilang mga sakayan o maoy na-damage, nangaruba. So, si Mayor Gerard Espina nga sa iyang nasasakupan nga lungsod, ang mga fisherfolks, no, naghatag siya og bulig. Then ini gyud ang pinakadako nga importante, paghatag og materyales, no, ngadto sa atong mga intalon, mga fisherfolks, mao lang ila panginabuhi pag-adto lang sa dagat. So, kung ruba ang ila sakyanan, no, dili ni sila intalon makapakabuhi. So, sanglit usa gihapon nga inisyatibo dayon nga nahunahunaan sa atong batan-on nga mayor sa lungsod sa Naval, si Mayor Gerard Espina, nga largo, no, maghatag og materyales nga makabulig aron aydon ang ila mga sakayan, no, nga nangaruba during that typhoon nga nakaigo sa lungsod sa Naval. Samtang sa lungsod, mga kaigsuonan, sa Culaba, pinangunahan ni Mayor Humphrey Olimba, no? Sa Culaba ang paghatag og cash assistance, bugas, ngan iba pa ngadto sa atong mga survivor, no, nga mga fisher folks nga intawon na-missing anay, pero pasalamat sa makagagahom, no, nga way natabo nga dili maayo kanila. So, safe sila. So, mao na nga gitagan og cash assistance, panggastos gihapon og bugas ngadto sa atong mga survivor nga mga fisher folks nga nag-survive nga intawon mao gihapon na naapektuhan katong nag-agi nga bagyo. Then labot lang na, mga kaigsuonan, sa lungsod gihapon sa Culaba, no, naghatag og mga relief goods ngadto sa atong mga apektado, labi na gyud ngadto sa mga naa sa coastal area. So, largo nga nagmando si Mayor Humphrey Olimba kauban ang ato taga Municipal Social Welfare Office, MSWDO, aron ig-assist, then tagan og food assistance, oo, relief distribution, no? Ngadtong mga nagpakiana nga ngano nga wa pa man sila abuti kanang bulig, maghuwat-huwat lang ta kay padayon ang panghatag nato. Dili man ni pwede nga tanan maubos dayon kay daghan ni nga barangay. So, maghuwat-huwat lang ta, naa may ang inyong mga barangay official, mag-assist gihapon na, then maghatag og mga information ngadto sa munisipyo, then kung unsa ang mga concerned agencies ana, labi na gyud si Mayor Humphrey Olimba, maningkamot na aron mabuligan ang iya mga constituents diha sa lungsod sa Culaba. Labot lang na, naay mga orientation gihapon nga giatindiran si Mayor Humphrey Olimba, no, labi na gyud kini nga paghatag og mga livelihood program, no, nanghatag og mga fishing gear, no, ngadto sa atong mga Culaban-on nga nanginahanglan gihapon og bulig. Then, speaking sa food assistance program, no, si Mayor Rudisa Delante Rebita sa lungsod sa Caibiran, no, mao gihapon na nanguna, no, sa paghatag og bulig, labi na kini nga programa ni Congressman Jerry Boy Espina, kini nga food assistance program, kun diin ngadto sa atong mga tricycle driver and operator, no, maoy nahandugan og bulig, no, gikan kan Congressman Jerry Boy Espina, usa ka buok nga manok nga magamit gihapon nga sud-an para sa atong mga tricycle drivers and operator, no, kun diin pinangunahan ang mao nga aktibidad ni Mayor Rudisa Delante. Then, labot lang na, no, naghatag gihapon og bulig si Governor Roger Espina ngadto sa atong mga tricycle og operators, no? Then, para gihapon makabuligan, no? Then padayon pa gihapon ang validation nga gibuhat ngadto sa pipila nga mga apektado nga lugar during, no, sa nag-agi nga bagyo Jolina. Then, kana nga padayon nga pag-validate og paghinano, sunod nga adlaw, mga kaigsuonan, masabtan nato kung unsa ang mga ipanghatag ngadto sa atong mga apektado nga mga kaigsuonan diha sa Caibiran, labi na gyud nga naigo na apektado, no, during apektado katong nag-agi nga bagyo Jolina. Samtang naghatag ko kaninyo og update gihapon, mga kaigsuonan, si Congressman Jerboy Espina maoy padayon nga naghatag og nebulizer ngadto sa atong intalon may problema sa respiratory, no, katong paghinga. Dako gyud ni sa ila nga bulig. Then ngadto naman sa atong mga senior citizen, then naay problema intalon, lisod makalakat, so padayon og naghatag si Congressman Jerboy Espina og wheelchair. Then nanghatag si Congressman Jerboy Espina og construction materials in support ni, mga kaigsuonan, sa Brigada Eskwela 2021. So, kabalo ta nga karong Monday, no, mag-start na ang klase, pero mao lang gihapon, modular la gihapon. So, way face to face nga matatabo ngada sa atong mga public school, no, kun diin naay module lang, kuhaon sa eskwelahan, then ihatod balik ngadto kung asa nga eskwelahan nila gikuha. Then naa man ang supervision sa atong mga personnel sa Department of, unsa ni, sa atong mga teacher, unsa ni, Department of Education. Ayon, murag nakalimot na si Kuya Mark, no? So, in support kana, naghatag og construction material, mga pintal, no, nga kini makabulig gihapon para ngadto sa mga eskwelahan nga nangaro og bulig. Oo, suportado ni Congressman Jerboy Espina nga tanan nga mga establishment o nga tanan nga mga government sector, no, nga kung asa pwede makabulig ang ato congressman, mag-extend gud ni siya og bulig. Mao ni ang sugad ni ang batasan og kinasingkasing nga pagtabang, no, ngada sa atong mga kaigsuonang biliranon. Then padayon gihapon, no, paghatag og pipila nga mga hinabang, dili lang ni mga construction materials, man gani naa pay personal nga mga hangyo ang ato pipila nga biliranon ngada kan Congressman Jerboy Espina nga iya gihapon i-accommodate, no? Then iya gihapon buligan kay ang tumong lang niya ang maghatag og bulig. So speaking gihapon pagbulig, naa gihapon mga panghatag si Mayor sa Culaba, Mayor sa Caibiran, Mayor sa Naval, ngadto gihapon sa atong mga eskwelahan, no, in support sa Brigada Eskwela, paron pag-abli, no, ngadto sa mga eskwelahan, medyo maayo na, nakapintal na, nakahawan na ang kuan, eskwelahan para sa atong mga teacher, then nanay og tatay nga mokuha sa module sa ilang mga anak. Ang uban ngani ini nga mga teacher naton, pasalamat ta, no, kay naa gyud sa ilang kasingkasing ang pagbulig gihapon, no. Ang uban nga teacher moadto sa mga balay-balay aron ighatod kana nga mga module ngadto sa ilang mga estudyante. Mga kaigsuonan, dara gud man nga wa na tay oras, ako iton temporaryo nga mananamilit kaninyong tanan, then nag-aaghat tubtob sunod nga higayon, no? Kita gihapon maghiusa. Pareho nga oras, then pareho gihapon nga istasyon. Again, para sa inyong concern, suggestion, reaction, comments, tanan, o way limit, bisag unsa ang inyo, just text me, 09163133378. So, pasalamatan anay nato ang ato ginkausa kini nga programa, oo, kang Engineer Gerardo, oo, Gerardo Ulidan, ang ato General Manager sa Bilico. O, magkanaan ni og tie up ang Radyo Natin og ang Bilico aron ma-wider, no, ang paghatag og information ngadto sa atong mga kaigsuonan nga konsumidor sa Bilico. Then, pasalamat gihapon ta kang Engineer Ferdinand Beriones, then Engineer Alfredo Bullido, no, sa Department of Public Works and Highways, Biliran District Engineering Office, and of course, kang Governor Rogelio Espina, sa atong buotan nga congressman, si Congressman Jerboy Espina, sa atong mga mayor, no, sa pangunguna ni Mayor Rodisa Delanter Vita, ang ato mayor sa lungsod sa Caibiran, kang Gerard Espina sa lungsod sa Naval, then kang Mayor Humphrey Olimba sa lungsod sa Culaba. Then ang ato aktibo nga konsehal, no? Ang konsehal sa lungsod sa Naval nga si Engineer Camilo Biboy Castro. Si Kuya Mark maoy manamilit, then permanente naghatag kaninyo og information. Oo, nga sundon gyud nato ang minimum health protocol. Kay mao la ini ang maging yawi, maging susi aron dili ta dagmit nga mataknan kini nga pagtaga-virus. Oo, kini nga COVID-19. Then kung naay mga vaccination campaign diha sa inyong lugar, magpabakuna na ta, kay usa gihapon ni nga maging mahimo nimo nga shield, mahimo nimo nga pakaprotektar. Dili man 100%, importante naa na kay protektado ang imo lawas. Kumbaga, ikaw in maigo kini nga COVID-19. Bisag unsa ang buhaton ha, maayong paniudto kaninyong tanan. Ang namuriga karon nga nanay, oo, maayong buntag nimo. Bisag unsa ang ato buhaton, Diyos ang unahon. Maayong buntag kaninyong tanan, ngan may God bless us all. Bye-bye! Ang programa nga maghatag og kasayuran ug katin-awan, mga impormasyon para sa tibuok probinsya sa Biliran. Impormasyong Biliran, kauban ni Kuya Mark sa Radyo Natin FM. Radyo Natin. Apolinario Luna Jr. ni, Insurance Financial Advisor. Dapat giyahan nako ako ang kliyente nga ampingan niya ang iyahang kwartang gihaguan, ug ako apod ampingan akong panglawas para sa akong pamilya. Ang MX3, low sodium, cholesterol at fat free, tamang pagkaon ug ehersisyo, kanunay na ang client calls ko sa tibuok Pilipinas. Ang MX3, murag personal computer nako, ang giya sa akong kinabuhi. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa Mark Cafe 5-in-1 plus 1 Coffee Mix, ang sarap ng natural. Pakinggan natin kung ano ang masasabi ni Ate Veronica Riotita at Mister De Peralta. Ako po si Veronica Riotita, 26 years old, Manangat, Cauayan, Ilocos Sur.